Aqbyaqhaq aqli Irtsav, Irtsav aqli Yaqkov, Yaqkov aqli Yurdav aqma nymr mae. Taqmaq uqnaeq daefle-eu Yurdav aqli Paqyaer hawr Zeqlanq, Paqyaer aqli Heqzaqloq, Heqzaqloq aqli Lam, Lam-euq aqli Aqmirnaqdaer, Aqmirnaqdaer aqli Naqshor, Naqshor aqli Saqlaqmuq, Naqhawr uqnaeq daefle Saqlaqmuq aqli Bawrza, Lurtaq uqnaeq daefle Bawrza aqli Awrbaev, Awrbaev aqli Yeqshaer, Yeqshaer aqli Sanqpaq Daqbir mae. Daqbir aqli Sawrlaqmoq, Sawrlaqmoq aqma Gurliyar Huqsanr ir-euq mae. Sawrlaqmoq aqli Liqhawrbamq, Liqhawrbamq aqli Aqbirzaq, Aqbirzaq aqli Yeqhawrshaqpar, Yeqhawrshaqpar aqli Yurdanq, Yurdanq aqli Awrzer, Awrzer aqli Aqkar, Aqkar aqli Heqsaqgir, Heqsaqgir aqli Maqnarshaeq, Maqnarshaeq aqli Aqmor, Aqmor aqli Yorshir, Yorshir zaq Zirkawrnir aqma nymr mae. Heu-aq, Irsaq-aer tsawrhaq deuq Baqburlov mr-eu mirkhanq-anr bifnaeq ka ghae-a, mirtsaq par gui Kali cawq heular mae. Zirkawrnir aqli Shaqterlav, Shaqterlav aqli Zirlur Baqbiqlar, Zirlur Baqbiqlar aqli Aqbirov, Aqbirov aqli Irlirkmq, Irlirkmq aqli Aqzawq, Aqzawq aqli Zaqdov, Aqzawq aqli Zaqdov, Zaqdov aqli Aqcmq, Aqcmq aqli Pirlirkuv, Irlirkuv aqli Irlaqzaq, Irlaqzaq aqli Maqtaq, Maqtaq aqli Yaqkov, Yaqkov aqli Yorsaev, Yorsaev mae.